Cerddais adref i'r bari ar ddiwedd fy nhymor ola yn y coleg. Cyffroes a buthgofiadwy fi'r daith heibio i lynoedd teifi, trwy gwm Irfon, dros Ebynt a Bannau Brycheiniog a mynyddodd y Rhondda lawr i Fro Morgannwg. Drannoeth eithym at Miss Cassie Davies yng Ngholeg y Bari ac ymuno â Phlaid Genedlaethol Cymru.